Cześć, witam Was serdecznie na dorota.in. Dzisiaj kolejny przepis na lody bez cukru, w dodatku lody wegańskie i fit, czyli lody czekoladowe, których głównym składnikiem będzie awokado. Jeśli już widzieliście u mnie na blogu przepis na krem czekoladowy do tortu, który bazował na awokado, to jest to właściwie ta sama, można powiedzieć, receptura, bo okazuje się, że właśnie można też zamrozić taki krem albo przygotować go już z zamrożonego awokado. Także Wam pozostawiam wybór, jak Wam będzie wygodniej, bo możecie po prostu wszystkie składniki surowe zmiksować na gładką masę, a potem wstawić je do zamrażalnika w pudełku i co pół godziny mieszać całość, żeby w trakcie, kiedy będą się te wszystkie składniki, ta mieszanka mrozić, to żeby nie powstały takie nieładne i nieprzyjemne potem w konsystencji kryształki, żeby się po prostu mieszanka nie skrystalizowała, a można też z zamrożonego awokado i ja już właśnie w kawałki pokrojone, zamrożone je mam przygotowane. Można tutaj do posłodzenia wykorzystać albo miód, albo na przykład ksylitol, albo jakikolwiek słodzik taki, który z sensem dietetycznie zastępuje cukier. Ja powinna mieć banana, ale okazało się, że do wszystkich poprzednich przepisów na lody banany już zużyłam. Obudziłam się dzisiaj trochę z ręką w nocniku, więc będę się posiłkowała mrożonym mango po prostu, ale banan dodałby tutaj fajniejszej konsystencji. Tak przynajmniej mi się wydaje, ale za chwilkę przekonam się o tym. Za to mango, myślę, jest, przynajmniej to moje, bardzo dojrzałe, słodsze od banana. Troszeczkę wanilii, dosłownie myślę 1 łyżeczka tutaj na tę porcję, którą ja przygotowuję akurat. I oczywiście kakao, bo musi być czekolada. Kiedy wykorzystuje się 6 do 8 awokado na taką dużą porcję lodów, to bodajże, o ile dobrze pamiętam, to było 6 łyżek. Będę musiała to jeszcze sprawdzić, dlatego że ja zawsze sypię na oko. Nie wiem, czy też tak robicie, ale Wam oczywiście odmierzam to, co sypnęłam. Pilnuję się. No dobra, to teraz to pójdzie do zmiksowania w blenderze. Myślę, że, moi drodzy, trochę cierpliwości musicie mieć, kiedy będziecie robić z zamrożonego awokado, zwłaszcza jeśli ono Wam się zamrozi na kamień, tak jak moje, dlatego że teraz troszeczkę tutaj drobinek z tego awokado wyszło. Więc jeśli chcecie lody o takiej konsystencji idealnie gładziutkiej, bez żadnych kawałeczków tutaj w środku, to wcześniej sobie po prostu rozmiksujcie masę i ją zamroźcie dopiero wtedy. A jeśli Wam to nie przeszkadza, a jeśli na przykład chcecie jeszcze dodać tutaj jakieś orzechy, to oczywiście jest taka opcja, można to zrobić. Mają piękny czekoladowy kolor. Można tutaj na przykład by było też troszeczkę rumu dodać. Ciekawa jestem, czy jakieś jeszcze kompozycje smakowe przyjdą Wam do głowy. Ja Wam teraz dziękuję pięknie za uwagę. Mam nadzieję, że przepis Wam się przyda. Jeśli tak, jeśli Wam się podobał przepis filmik, to dajcie kciuk w górę. Zachęcam też do subskrypcji mojego kanału. Możecie nacisnąć ikonkę dzwoneczka, żeby dostawać powiadomienia o nowych filmach. A ja się teraz żegnam. Dzięki raz jeszcze, że mnie oglądaliście i do zobaczenia w kolejnych filmach. Jeśli macie pytania, to zadawajcie w komentarzach.